Tu non sai cosa ho fatto quel giorno quando io la incontrai In spiaggia ho fatto il pagliaccio per mettermi in mostra agli occhi di lei Che scherzava con tutti i ragazzi all'infuori di me Perché, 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 perché io le piacevo Lei mi amava, mi odiava, mi amava, mi odiava, era contro di me Io non ero ancora il suo ragazzo e già soffriva per me E per farmi ingelosire quella notte E' innamorata di me E' innamorata di me? Che devo dire? Jenny, ma schiaffa! Dammi un altro schiaffo da sto parte, da sto lato Tu, appena ricevuto lo schiaffo Mi guardi mai in camera adesso E' innamorata di me? Mi guardava silenziosa Ma schiaffo da sto luogo Ma schiaffo da sto luogo Ho